Pini lethot sitame itum dak Bithung homosti pen APHLC pen itum man kethe parpik alangli sir J I Kathar IAS retired officer alangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kethan kemum pon kemesai asai angdeng labangke Aru Nongsingdi pusitame itum sai angdeng dengpon nangji. La-an lote itum inglong aso atum paphrang pon thekpo, lapen itum ansose chingthurpo pu laso asai angdeng kedengpon abangke itum mepiklo, laso ateng pensi itum pini sitame dak Bithung homosti along sitame dak itum Ingti hem alongsi pini dak Nempo kenok lahai asai si itum pini dengponlo. Lapen pini dak Hamren pen ta do do yo, Hanse Sangho ta do. Lapen Rongkhang pen ta do yo. Hello, itum pini sir J I Kathar sir tame alangli pubom pen alam abangke Karbi Anglong arat tame lake ahok pusi mathapon thiplo. Non ason itum lason inglong arit along itum sai katiki, lahai ati itum chihunglo putangte, itum ansi keklem ke ta meji aphan ke itum longri longpat lapen itum emethang alongle sitame itum ingbo bedaji. Lapen itum dak Karbi Anglong arat pen sitame longle dolang pusi bang ajak Ambani lapen Adani atum abangke kipu pon do. Lasi lahai aputhak abang itum longle abang raikom theklo putangte itum longle dak 1 inchi ta itum ave, bang kipi nangji aphan ta ave, lapen itum ke ansose itum elongle ephelang kacherai aphan ke itum APHLC party pen abangke kaike vang sitame aphrang si arjap thiplo. Klem nangji dei ho, klem nangji, klem nangji. Rit nong lok ya. Samen melang, samen melang yo. Non te dorson, sarso. Sa deng odi ko yo. Lahai lo, lasi ason non Ingti hem ason athak tame itum pini sai angdeng kedengpon ta lason henlo. Elongle ephelang bang kengsang aso along kedamde daji aphansi lahai abang itum asar J I Kathar sir nangkethan pen abangke itum aphan ansi itum ta methang elongle ephelang along sitame itum lasonsi bang arideng along kekat kedaji aphan lahai itum sai angdeng chiklem ponbomlo. Kemesen lo labangke. Karbi Anglong arat sitame kethek kere atum an sitame lasonsi itum chihung pon nangpo. Langpong ateng ponlo yo. Sa kejun aphan. Lake lapu kendung lo di. Sa ke kejun aphan lake. Nangli ma pini ke Karbi Anglong arat aphan ithebak pachini ma la pini itum Aru Nongsingdi aphuthak to. Kadokave Karbi Anglong arat kelang atum an aphan kardom pilo aphrangsi. Pini ke Aru tarik 1 kechengsi arni lo. Lasi nelitum ke la APHLC atum ke lake pini chot apali kedamtang aningkan pen sitame klembom athema lake ha ko pen itum Karbi Anglong kevangjir aron ajutang itum asar J I Kathar itum aphan japonsi mesen akam itum ta theklonglo. Lasi pini sitame puthot ako Aru tarik 1 arni dak Bithung APHLC arat atum chingrumsi Aru Nongsingdi akam klemlo, klemponlo. Nokpiklo, lapuson aning karong lapuson kachingri thek pen apot. Lasi kevangji lang sitame lapuson Aru Nongsingdi pen itum ansose kapangtang pon thekji, ansose keklem pon thekji aphan, si nelitum rat aphan, Karbi arat aphan kachinilo, keklem kedam pensi Karbi arat atum chingthur-iji. Lasi Aru Nongsingdi asai abang pini nelitum rat athengno japonlo mate paklang ponlo. Lapuson asai angdeng abangke itum APHLC party pen abangke Ningkanvang ta dengponbom asonsi thekponlong, lasi pining le thot ta itum dengpon phitlo dei yo. Oh, kalang lo, ahok lo, pining aningkanvang ta lake dengponverlo, labangso asai angdeng abangke lapen kevangjilang aningkan along sitame dengponverjilang, anso si ako pangtangpon thujilang.